Iseng dah. Film lagi rame banget. Layangan Putus. Wah, ya lah. Episode terakhir apa ini ya? Puseng dah. Gue ya, gue ngajak iPad ah. Aldi mau? Oke, aku titipkan. Berakit-rakit dahulu, bersenang kemudian. Syailah, nyamuk mulu lagi dah. Iya, dia noh di atas pohon. Ya ilah, mentah banget. Kemudian sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian. Gua jatuh. PA, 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 PA. Aduh. Gua jadi kotor tuh. Ada apaan sih? Iyalah, baru kotor gitu doang. Nih, gue dari tadi kerubutin nyamuk nyari lu. Makanya pakai sopel. Gua Sopel, nyanyi sopel. Enak-enak, aduhai santai. Datang lagi dah. Gue mau ngajakin lu nonton film. Film apaan? Film Layangan Ketel. Eh, Layangan Putus. Layangan Putus. Iya, Layangan Putus nah. Episode terakhir. Nah, yang si Anya itu. Anyang-anyangan lu mah. Iya, kenal aja lu kalau lihat wadon-wadon yang bening. Ya iyalah. Lu ngapain sih nangkring di situ? Habis gue demen, udah ya ah. Udah ayo cepet Ya, ah. Ayo, Dendam lu ya? Ini kita patungan berapa duit ini? Bakal apaan patungan? Ibu nonton bioskop. Wah, lu kagak tahu-tahuan dah nonton bioskop lagi. Ini kan nonton film Layangan Putus. Gimana? Ya, udah lu ikut aja dah. Ah, yalah. Ya, dah sini aja dah. Nih, mari. Sini dulu ini. Iya, Masih adem sih. Ketemu nonton Layangan Putus. Itu kita lagi nonton Nino. Mana? Layangan Ketel. Ah, itu. Norak banget lu ah. Ini mah layangan nyusruk. Kesel gua. Payah lu ah. Lu kena nonton bioskop doang lu. Layangan Ketel tonton tuh. Bagus gelasannya kali.